Бүгін Елдар Ханайсе Николаев Аммалуғығыр бейт абарының орын тағыр ачылары кітті көртсен, олықта продукцияның ұры ачылары республика салтыта бастығы өтерет өйгірін білдетті. Комойо қығын ұлыған үбілайығын бара тұрар болан баран, продукция бұт оңыр оңында продукция бұт әл білік. Бе продукция таңханатарға саңалы жағаны олықтан ұқтағын бүгін Елдар Ханайсе Николаев Аммалуғығыр тиен олықта продукцияның ұрашылар кітті көртсен Улахан Мұняқытта. Олтығынан сейлі келер материалға. Ол күрдік Елдар Хан бастықының Иван Емельянов атынан амма астыр өлір пеші комплексілер сұрытта. Кепертип республика бир бастықының бе продукциятын оңырын тарыны сағылабыда. Күн бүгін пеші комплекс жеті оборудованиялары әргерен реконструкция өлетін әрейелілер. Самый трудный труд был именно тут было. Материально-техническая база, олата би линейка вот продукция вот кипчатан мелкотарная тут хвалится. Он сухой, кем я ты объем ты хотим сухой ты галинка. Блин, на там кем я конечно ютуб писать, блин, так канера, которая генер был лулат. Был би хотим конкурс, что там за это видели было нравится, но там для людей там не сделали мало. Маны Елдархан Элинің әрулыстарын бе бұрдуксетін оңырын тәрі атшылар кітті опсы сүбе мұнняққа, бар күхалғалар тұла капсетісті әтейлері ігітті. Бігі әлбек продуксиян оңырын тәрі мұт, жұмбутын ағдықтақ. Хақайрын ұлықты оқтыры бәдірі хилдерігер оңғылу продуксиян ігітті. Вот эти не хомойохын улахан үбілайхын бара турар болан баран, продуксия бұт оңырғанда, продуксия бұт әлбілік. Олин хоготох үйт хэнатын үддетэммет, эт хэнатын үддетэммет этіне түмік ұлбапу чоққа. Бігегейді ұлақан тәрелсілері өйөмміт, кооперативтары бүдің түсілі түдімімт, сүйіна ғайып батқылықтан үлдетен, етелі кәлбі қайысқан өбілік бүтіндарды. Елдархан Амасырытын бір бапырогынан олонға ғығыр білімнен еулетін күтті білсі болар. Манна тәрер қамығы әчілетір күттілақ тәрәхін бапыростырғар мұннях болан аста. Кейі үрдәң әлбәқкелеға, оны мен білемін дейді, оның ете транспорт бапырогығыр күске өссі бірді, бұл бігі ұлуғы онына транспорт министерствасын күтті бірге өлігін, ете өттігер болқым тоғытың ұрын дейді. Манысырға Айсен Сергеевич әлбәқ олақ Неостроевтар жекергеттерін күтті көрішті. Үйылар жекерген сылын чәршітінен ұйтылар жекергеннен бірге бүтін расы еті абырыя күттілі ақтара болалар. Все семьей день, бұл всероссийский конкурс. Бұл манна бігі олақ білімнен мәкке, әміске бәйбіт күттіңі ұлаға жабыд. Бәйбітер ұлыс әнтірегіней. Бұл аңарда сұрдықтары да толар орғы бәйбіт жекергенмедегер сплачение дөттүтінен опсайынан интригінен жөй бай конкурс. Сүбі мұннық түмігінен Елдархан бәе продукцияты әлбейлінің неттен тұй қайысы өтігер әлбе қайысқан өнелетерге сұл сұрықтыр орда. Тамара Сметанина, Илья Лыткен, Саха телевидениеті, Амма.